Akka, exactement. Isem-is Ɛemran Zahra. Le nom-ines propre, akken tella i tlul. Nettat tella Igersafen en 1939. Teffeɣ ɣer le maquis en 1957. Donc, elle a à peine 16-17 ans. Nettat elle est issue d'un village martyr, d'un village de 99 martyrs, qqaren-as Igersafen, la commune, bien sûr, n Iǧar, la daïra de Buzgan. Weltma Ɛemran Zahra, isem-is i lɣaba Malika. Tameṭṭut n gma-s n Krim Belqasem, Krim Rabeḥ, capitaine Krim Rabeḥ. Amek i txeddem i Buɣni, i tettawi les bombes jusqu'à Alger. Ad tekcem dans une brasserie, dans un restaurant chic, un couffin à la main, ur tt-ɛeqqlen d tarumit. Elle va consommer ayen tconsommer akkenni, ad tessers ddaw le siège-ines la bombe-nni. Bien sûr, elle est réglée. Eh ben, il y a des bombes qui ont fait 10 morts, 20 morts, ça dépend de l'explosion-ines. Texdem une bombe, ur ẓriɣ ara ma yella, waqila d yiwen, c'est un chauffeur, tenna ad ihedder, tenna ad iqqar-iyi, l'Algérie, elle est française, elle est pas algérienne. Tenna-d nekk susmeɣ kan. Tenna-d umbeɛd yekkat-d akk deg imjuhad, les flaga, les égorgeurs, les tesserɣas, tenna-d nniɣ-as attends. Tenna-d je l'ai laissé, j'ai laissé la bombe dinna, tenna-d amputé des deux jambes.